Halo boy, kali ini kita mau main Genshin Impact lagi dan kita mau ngelanjutin story yang kemarin. Oke, let's go. Are wa Jin danchou da yo na. Halo Jin. Tareka to hanashiteru mitai da. Hanashi ga owatta ra aisatsu shitoku ka? Sore ga wareware no tachiba da. Tadachi ni Fuma ryu o horobosu koto ga dekinai no nara, mondo no bouei o fa ryu ni watashita hou ga yoi ka to?Siapa lagi Fatu ini? Wale-wale ga ano kedamono wo. Kedamono? Oh ya? Dari dancho dono wa jigau to demo? Wah, baku hantam nih boy. Kikoku no gaikoukan ni wa mou sukoshi matomo na taido wo shimeshite itadakitai. Oh, Fatu itu diplomat. Nah, yappari oboete tan da na?あの緑の野郎。の、ディラクラキ。下にいるあの人と同じくらい。What the hell? What the hell? Dia cowok boy, ternyata boy. No. Boku ga hanasu wa inishie no hashimari. Kamigami ga mada daichi o aruku jidai no monogatari. Tenkuu no ryuu ga sora kara oritachi, sekai no yorozu ni kouki o idaku. Ryuu wa mizukara kotae o sagashi.雑然としたように目を回す。風の歌い手が琴をつまびき、天空のライヤーがそれに応えた。竜は好奇に駆られし幼子で、過去の苦悩を忘却せしと飛翔しただけ。それは歌に耳を傾け、歌をそらんずる万物に己が心を理解させるために。歌い手と竜は伝説となり、暗黒の時代がやがて始まる。獅子の牙は朽ち、鷹の旗は落ち、一頭の悪霊が門戸に迫る。大聖堂は深紅の影に包まれ、ため息は詩人によって再び歌となった。天空の竜が召喚に応じ、暴風の中悪霊と殺戮に舞う。天空の竜は悪竜の毒血を飲み眠りに落ちる。蘇りし時、知る者は誰一人いない。今の人々はなぜ我を嫌う。天空のライヤーは答えず、怒りと悲しみ、命と毒が涙となって竜の目尻から流れる粒となる。歌は沈黙し、腐敗は進み、天空のライヤーは話せなくなった。ふん、あの時トワリンを驚かした人たちだ。 Yes, I am. Sorry, boy. トワリン? Yeah.なんで名前を。仲いいのか。さあね。おい、こいつなんか怪しいぞ。こんにちは。たった一度お会いしたことのある異邦人さん。僕は銀遊詩人ウェンティさ。オーフェンティ。もっと正確に言えば、モンド城で一番愛される銀遊詩人をマンタで優勝したウェンティだよ。Jadi dia boy band boy. 僕に何かご用かな。オイラたちがわかるなら、これ以上説明する必要もないよな。
ちろん風魔竜の剣だ。ん？おい、記憶喪失のふりはやめろ。Tampol Paimon. Tampol Paimon.Aku tidak tahu kenapa berubah seperti ini. Ini adalah Toarin. Fumaryu yang menangis dan menangis. Hmm. Menangis? Dia adalah anak yang baik. Tapi sekarang dia menangis seperti ini. Dia menangis dengan kemarahan. Aku juga memiliki kemarahan yang menangis. Aku bisa meminta Joker. Gue gak ngerti gue punya kekuatan kayak gitu. Oh, tunggu. Hahaha. Kita bisa boy ngelakuin itu boy. Hahaha. Gue aja gak ngerti. Ma, 前にトワリンと会話しようとした時に誰かさんに邪魔されてね。Oh, itu gue. Maaf, Enti. Maaf.そうだよ。dan dia nggak nyangkal dong。もちろん、僕はこの世界で過去、未来、そして今、僕の知らない歌はないよ。Oh, yakin? Lu bisa nyanyi I Want It That Way? Hah? Believe.When I say, tell me why. Ain't nothing but a heartache. お帰りください。diusir kita boy. Thank you Fenty. Thank you. Thank you for nothing. お姉さん。仕方ないね。これ以上隠したままにするわけにもいかないか。僕の忠実なる信者よ。喜べ。今君の目の前にいるのが風神バルバトス本人なんだ。Really boy? いや、バルバトス。驚いた？知らねえ、もう懐かしくなった？使える神様に会えてどう？感動した？他に用がなければ、私は戻って仕事をさせてもらいます。ぼちゃって。Peng bangke bangke. Sore de, kisidan no sign wa? Seluruh suratnya berusaha jadi makan oleh Paimon. Dan akhirnya kita disuruh nyolong boy. Shit. Pelan pelan boy.Ah, no. Fenty, help me. No. Diluc, thank you. 今日はどれにしようかな。カウンターから取った酒を置け。冷たいのでいいかな。そろそろ僕の質問に答えてもらおうか。まずは飲ませてよ。ちゃんと払うからさ、僕の歌で。金の問題ではない。それに君はまだ酒を飲める年ではないだろう。それなら安心して。僕が酒をたしなみ始めたのは君がまだ。ん？この人は誰って顔してるね。
やっし。こちらはディルック、酒場のオーナーの、そのさらに上のオーナーだ。彼は有名人だよ。ちなみに僕は彼のワイナリーのダンディライオン酒が大好きなんだ。いつもはグラス売りでしか買えないけどね。フェンディネとかも僕が泥棒の話を聞いた。異邦人、君は騎士団の肩書きがあるから疑われていない。ん？指名手配には金髪としか書かれていないから、衛兵は君のところに来ないはずだ。あ、really？Kita orang aneh yang baru saja muncul di Mondstadt dan ada benda benda yang terbang di samping kita gitu, kita aman? Gak percaya gue boy. Sekali. Oh, okaeri nasai. Boku no fan tachi. Benar kesetia. Sore wa tenkuu no raiya. Umaku itta mitai da ne. Kaze ga nagareru youna moyou to bara no ki no mokuzai. Sukoshi tsumetai hoshi tetsu no gen.懐かしいな。どうだ、それを使ってトワリンを呼べそうか。うん、確かに本物の風神の司法だけど、今はまだ無理だよ。みんなが見た通り、千年の時を経て風の力はとうに枯れてしまった。ディルックの酒場で歌うくらいならできなくはないけど、この僕の酒場のステージに出演したい歌手はたくさんいる。君の番は到底来ないだろう。ディルックの旦那、ツッコミどころそこじゃないよ。おい、天空のライアーを手に入れたのは酔っ払い相手に歌を聞かせるためなのかよ。タンポルバイモン。えへってなんだよ。タンポルバイモン。I'm coming, my friend.イエーイ。さあ、集めた結晶を出して。あ、結晶の色がますます濁ってる。トワリン、一体どんな苦しみを。いや、スマンガチール、スマンガッ、 You can do thisKenapa ini? Wuh, buset. Kimiko, ima sara, hanas koto wa nai. Nah, naganya bisa ngomong, boy. Sokai, boku no mimachigai datta no kana? Kimi no me wa.この曲を懐かしんでいるように見えるよ。本当に話が。ぶ。やあ、ルサク、ボイ。あ、カンプレット。バルバトス。憎み一度れといい、そなたはモンドを敵にしてしまった。もう戻れぬ。そいつらは君と共に我を殺しに来たのか。うっ、ヘピックバンガッボイ、ブリンディングボイ。真の主に仕えるべきだ。そなたたちはここで自分の無力さを嘆くがいい。Tuarin. Tadi naganya itu manggil si Venti berbatas. Bar, Venti dono. Ah, ini. Venti berbatas ternyata. Boku no shoutai wa tokku ni wakatteru n daro, Jin. Demo, sono namae de boku o yonde kurete arigato. Tenkuu no Raiya wa dou natta? Mada hikesou ka?それか、竜の涙でまた直せそうか。うん、こんな風に壊されたらもう無理かもしれないね。いや、その通り。腐食の根源を倒さないと
トワリンが受ける苦しみは減らない。あ、ジャオボーイ。ノー。ヒルチャール、普通は元素濃度の高いエリアでしか活動、ここにいたら体への負担が大きい。アビス教団が裏で手を回したんだろう。しか、僕たちの行動を阻止するため、おそらく教団は。じゃ、早速。今回の観客は風だけだし、弦を弾くスピードを速めてもいいよね。わっ、本当に進めるようになった。お前もたまには役に立つんだな、吟遊野郎。ここからが本当の風流廃墟だ。みんな気をつけてくれ。風流廃墟の正門だな。オイラたちにとっては巨大だけど、タワリンみたいな大きな体でどうやって巣まで戻るんだろうな。人みたいに歩くのではなく、彼は飛べるからね。お前、そういうことにしておこう。行き止まりだな。行き止まりだね。なあ、あそこの屋根、でっかい穴が開いてないか？あそこの雰囲気は利用できるかもしれない。うん、回り道になるけど行こう。うん、回り道になるけど行くにもね。はあ、僕ってばほんと真面目すぎ。詩人には向いてないよ。竜の涙探しには全然参加しなかった上、ずっと酒場にこもって酒を飲んでたくせに、どこが真面目なんだよ。嘘つくな。アポルバイブン。ah, sebenarnya lebih gampang kalau mereka bertiga itu ikut buat nyari kayak gini biar lebih cepat. Kita punya satu Sasuke, satu Grandmaster, sama satu Dewa. Tapi kita yang disuruh sendirian, bangke, bangke. Ah, tapi nggak apa-apa. Yaps.Kita lakuin sendiri, boy. Nasib karakter utama, nasib MC. このすべてが終わったら、今日の出来事を歌にしようと思う。うん、きっとこの歌はバネッサの物語のようにモンドの人々にずっと歌われるだろうね。あの歌は私も幼い頃から大好きだ。では旅人、モンド千年の風が君と共にあらんことを。僕は前回と同じように君に風元素の力を導くよ。ほほう、ジャリディーヤーヤ。なるほどな。Dia yang dulu itu loh, boy. Yang ngasih kita tembakan machine gun itu loh. Yang di atas angin itu. Easy boy. No.
Kita selamatin naga, boy. Koyu funi isshoni tobu no wa hisashiburi da ne. Towari. Sakihodo naze mukashi no you ni ware ni mamoru to meirei shinakatta. Kimi ni abyss no inari ni natte hoshiku nakatta. Demo dakara to itte boku no meirei ni shitagatte hoshii wake demo nai. Kami ni meijirareta jiyū wa aru imi fujiyū daro.これは風神眷属の力か。しかし我はもう四風守護ではない。肩書きがなくても君は僕たちを守ってくれたじゃないか。これからは僕の祝福とともにもっと自由に飛ぶといい。モンドの流祭はこれで一件落着だ。私は騎士団を代表して市民たちの誤解を解き、事件が解決したことを知らせる。しかし風魔竜が前触れもなくモンドを襲い、その後行方をくらませたのはきっと市民たちの心に多くの疑問と不安を残すだろう。ううん、大丈夫。風向きは変わるものだからね。いつかそれも光さす方へと吹いてくれるはずだよ。うん、salah kita boy. こちらは教会から天空のライアーを回収しに来た祈祷牧師のバーバラだ。風神のご加護があらんこと。バーバラ代理団長と比べてそういう言葉を口にする資格はないかもしれないけど、皆さんモンドを守ってくれて本当にありがとう。Yep, sama-sama. 平和に解決できてよかった。本当に風魔竜と戦うことになっていたら、ああ、これでファデュイも口出し。こんな風になって彼らはきっとセピロス騎士団に圧力をかけるスネージナヤが横暴だというイメージを植え付けただけで。はいはい。それで天空のライアーを持ってきてくれたわよね。sebenarnya ya bawa sih tapi 代理団長の担保も無限じゃないわ。数奇教に何度催促されたことか。持ってきたけど、ちょっとな。貸し出し料とかは必要ないから安心して。今日。その。やあ！天空のライアが！ウルバド様。バーバラは一生かけて謝罪をしても足りないわよ。はあ、いいや。天空のライアーを僕に貸して。ウィリー、マンタバルバトス。え？どうして天空のライアーが？あ、オイラにも見せてくれ。ダメダメ。どう直したかはわからないけど。天空のライアーはもう貸せないわ。さて逃げようか。僕が天空のライアーを修復する現実、いや魔法 100% 完全無欠じゃないからね。金融野郎、ダブルボーイ、ラリーバッファートゥイボーイボーイ。Eh, lihat gak tuh? Memon jadi es batu. Oh, ini masih nora. Mondo ni mewak wo kaketan janai? Sore wa hamster janakute, nezumi da to... 今はあんたの話なんてどうでもいいの。無礼な義勇士人。高卒を諦めたモンドの神。今はこの程度なのに。
君が僕を嘲笑えるのはその主人から借りた力のおかげかな。口先ばかり。Wah. Apa tuh yang diambil? Kore ga kami no kokoro. Gnosis. Atsumete iru chess no koma to wa hodo toi wa ne. Sore wa taban kimi ni sensu ga nai kara da to omou yo. Buh. Tendang boy. Ii wa. Kami no kokoro o te ni ireta mono.行きましょう。騎士団が来る前に証拠を残さないようにね。いや。あ、栄誉騎士。いや、バカだ。Di sini planet apa? Nosi? Bingung dia. Nah, Barbara, kau itu no yu koto wa kini shinai de kure. Wih. Ganti. Sehat. Kigi no sukima kara nagareru kaze wa kokochi yoku.僕の好きな匂いがする前回の僕も同じようなこと言ってた気づかれてたか。はあ、一般人に話せる内容じゃないんだけどね。君も知ってると思うけど、神の目はごくわずかな人しか持てない外付けの魔力機関だ。それは実はね、神の目の所有者はみんな神になる資格を持っているんだよ。その者たちは原神と呼ばれて天空の島に登る資格があるんだ。原神？聞いたことがない言葉だな。それは本当の神しか知らない秘密だからね。その代わり神の魔力機関は天空の島と共鳴してつながっている。それが神の心だよただの光るガラス玉だよ。不要な疑いを避けるためのね。じゃあさ、さっき会ってすぐオイラを吹っ飛ばしてウェンティの神の心を奪った悪い女は一体誰だ？彼女はシニョーラ、ファデュイ11人の執行官の第8位、コードネーム宿女だよ。ファデュイの執行官はみんな彼女のようにスネージュナヤの助行によって神のような権力を与えられ、凡人を超えた力を手に入れた。スネージュナヤの助行？うん、七神の一柱、スネージュナヤパレスに鎮座する氷の助行。ファトス全員が忠誠を誓う。七神間の関係は全員仲がいいわけではないけど、まさか彼女が他の神から神の心を奪おうとするとは。ああ、なんて言えばいいかな。500年前の彼女を僕は知ってるけど、今の彼女はよく知らないんだ。500年前のとある大きな災害の後、彼女は僕とのつながりを全て断ったからね。でも氷の神とファデュイのことは後でまた話すよ。七神を全員探すとなると君の旅はおそらく困難に満ちることだろう。まずはモンドの隣国に行くといい。あそこの岩の神は僕と違って自らリーユへ全域を治めてるから、彼は年に一度だけ公の場に降臨して神託を下し、リーユへの新たな一年の経営方針を民に伝えるんだ。それでもその仕事の頻度は誰かさんより上だなとにかく今年のゲーセン儀式はもうすぐ始まるみたいだ。うん、逃したら
また1年待つことになる。出てきたのですか、リウエ。そんな大事なことをなんで早く言わないんだよ。じゃあな、早く行こう。待って、風を捕まえる異邦人。Minta maaf ya. ありがたく使っておくれ。僕にダンディライオン酒をおごってくれたら、なおさらいいけど。Bocah pamre, bocah pamre. 君が再び旅に出たとき、旅そのものの意味を忘れないでほしい。ん？テイワットの鳥、歌と城、チョコ、ファデュイと魔物。みんな、君の旅の一部だ。終点は全てを意味するわけではない。終点にたどり着く前、君の目でこの世界を観察するといい。うん、うん、風神の忠告はここまで。ここから先はウェンティの時間だ。僕に聞きたいことがあったら今聞いておくれ。僕は銀融詩人だからね。ずっと同じ場所にはとどまらないよ。じゃあ早くリーユエに行くといい。今年のゲーム戦を終了したらまた1年待つことになるからね。No, kita masuk angin. Yes, selesai. Oke, boy, mungkin segini aja buat video Genshin Impact kali ini. Besok kita lanjut lagi. Dadah.